السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum, salèrana sè molja Kiai Haji Khazin Mukhtasar, ajunan sè molja Kiai Muhammad Khatib, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ dewan guru sè ampon lega pangghâliyân, sabbhâr, telaten membimbing potra-potraèpon ajunan di lembaga pendidikan sè berada di bawah naungan Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Kita doakan beliau-beliau senantiasa sehat, lanjhâng omor, bân terros telaten abimbing santrè. Sadhâjâ pejabat pemerintah, utamaèpon kepala dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan Haflatul Imtihan dan Khatmil Quran di Pondok Pesantren Miftahul Ulum, sadhâjâ para rabu, hadirin, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Atas izin Allah dan atas takdir Allah, kita bersama è malem arè samangkèn bisa akompol è majlis mubarak tanpa ada gangguan, baik keamanan maupun hujan. Karena mangkèn ka'dinto sè palèng èkatako' bânnè masalah keamanan, tapè ojhân. Insyaallah makè panitiana molaè ghellâ' adhep ka attas. Kabâtèr bâdâ paparèng. Tapè alhamdulillah, dân ghulâ mangkèn toju' ghi' bhuru alèrèk ka attas, loros bân bulân. Makè ta' samporna. Tapè sanna' ta' sampornana bulân tetep akan menjadi kiasan bahwa bulân ka'dinto sèttong yang menyinari, tapè ta' mapanas ka mata. Mangkana kadhâng orèng bilâ kagum ka orèng bâbinè', wah, ngoca', "Wajahmu bagaikan rembulan." Iyâ, mon sè bhâghus, saè, "Wajahmu bagaikan rembulan." Dhâddhi tèra' nyonar, ta' mapanas ka mata. Kèng mon enga' jhâ' bulân ka'dinto ko-coroko, berarti bânnya' jhârâbâ'na. Tapè ghulâ ta' toman mangghi wajahmu bagaikan rembulan kèng niat ngoca'èn, tapè wajahmu bagaikan rembulan, ka'dinto mènangka kèng kagum terhadap wajahnya. Malem mangkèn cerah, secerah perasaan kita. Malem mangkèn senneng karena ampon menyaksikan na' poto kaulâ bân ajunan sudah diwisuda khatmil Qur'an. Berarti to-potona ajunan ka'dinto ampon lastarè. Belajar bagaimana cara membaca Al-Qur'an. Para rabu, nèka ta' nemmo panyabâ'ân tanang. Kosong. Aè ngangling dharma ghulâ. Nèka jhâ' sakèng bâdâ ter-kalètèra, mantan anyar. Kèng adâ' kancana. Kancana bâdâ è compo'. Hah? Apa jhâ' ongghâ bân seromban? Musibah, kan. Pottrana ka'dinto ajunan ampon lastarè belajar bagaimana cara membaca Al-Qur'an. Satu-satunya kitab suci di dunia yang diatur cara membacanya tidak serampangan, bahkan ada kode etiknya dan ada kaidahnya, cara membacanya. Itu satu-satunya cuma Al-Qur'an. Mon laèn èbâca rong-sabhârâng, ndak masalah, tapè dung-tèdungan ndak masalah. Padâ bân maca begitu. Ka'dinto para rabu salah satu nilai i'jaz dalam Al-Qur'an. Jadi, nilai i'jaz dalam Al-Qur'an, kenapa Al-Qur'an itu disebut mukjizat? Mukjizat ini adalah perkara yang dapat melemahkan musuh. Moso ka'dinto molaè lambâ', musuh Islam itu molaè lambâ', ingin meneliti sampai di mana kelemahan Al-Qur'an. Tapi ternyata tidak ada yang bisa meneliti di mana kelemahan Al-Qur'an. Huruf per huruf sesuai. Bahkan kalimat per kalimat, peletakan kalimat ka'dinto, kenapa ini ditaruh di depan, kemudian ini kenapa disesuaikan ini, sabâ' è budi, apa-napa, ternyata itu mengandung makna. Sampai jumlahnya, kenapa kalimat ini jumlahnya sekian? Ka'dinto jhughân mengandung makna. Itu hebat Al-Qur'an. Dhâddhi nilai i'jaz Al-Qur'an ta' osa ghân èssèna. Ghân macana bhâi, berrâ'. Sampè' madhab panèka bâdâ pètto'. Pas èkoca' qiraatus sab'ah. Ghân maca bhâi, madhab bâdâ pètto'. Ta' osa bahas èssèna sampèyan. Ghân maca bhâi. Ghân maca. Madhab bâdâ pètto'. Kaulâ bân ajunan bab fikih, di fikih ya, madhab kita yang jelas itu yang dianut oleh manhaj kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kong-langkong mènabi kèng èpersep polè, Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, empa'. Madhab Abu Hanifah, madhab Malik bin Anas, Imam Malik, bânnè Anas bin Malik, sahabat mon Anas bin Malik, Malik bin Anas. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i otabâ Imam Syafi'i, Ahmad ibni Hambal otabâ Imam Hambali. Empa'. Qur'an, ghân maca bhâi pètto'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ka'dinto memahami Al-Qur'an, saya paham. Èngghi paham atas pengetahuannya. Karena semakin diteliti, semakin didalami, akan ada makna lain di situ. Satu ayat saja. Ini i'jazul Qur'an. Sampèyan maca Qur'an, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Arè bâca'anna dâ' iyâ, bâca'anna dâ' iyâ. Anèka ghi' bânnè gramatika bhâsa Arabnya nèka. Ghi' bânnè gramatika bhâsa Arabnya, ghân maca saos. Ghi' pahami artèna. Marè mahamè artèna sakejjhâ' aghi', mèkkèr sampèyan. Iyâ, iyâ, tombu polè. Èteliti polè, tombu polè. Èteliti polè, tombu polè. Mangkana Allah sampè' adhâbu, jhâ' sakènga aèng tasè' ka'dinto èpadhâddhi mangsèn, tinta. Ju-kajuwân sè bâdâ ka'dinto èpadhâddhi kolam, penanya tidak akan selesai untuk menafsiri Al-Qur'an. Loh, ma' bâdâ Kè Musleh ghuru terjemahan Qur'an, ghuru bânnè mamaknaè Qur'an, nerjemah. Mangkana terjemahan lambâ' nèka sempat jadi polemik. Sajâ'èpon almarhum Kiai Haji Maimun Zubair, Al-Arif Billah, beliau adhâbu, "Masa saya itu masih kanak-kanak, Al-Qur'an itu tidak boleh diterjemahkan," dhâbuna beliau. Tapi kemudian semakin ke sini, ke sini, sekarang sudah diterjemahkan Al-Qur'an. Anapa? Dhimèn sampai berhati-hatinya Qur'an tidak boleh diterjemah, karena menurut mereka, menurut beliau-beliau, tidak ada satu bahasa manapun yang dapat mewakili untuk memaknai Qur'an. Tadi saporana ghi, bâk dâlem sakonè', kèna lè bâk dheng-dheng-dheng rowa. Marèna, marèn bâk sè dheng-dheng. Laser polè, Cong, sonnat bi' engko' emban. Ta' tao ngaraja ko' kèyaè laser. Dina jhâ' la nyala'aghi na'-kana'. Ma' èjhuwâli. Jhâ' bâdâ sè ajhuwâl la, kan. Kèro, yap-siyap sè laser polè. Wali, kèro. Na'-kana' kènè' nèka wali. Dhâddhi, ta' nèng paham bhânten tèngkana, kèro, jhât. Ikhlas. Pon. Kita lanjut. Jadi, itu Al-Qur'an. Lah, samangkèn satu tahap selesai. Pottrana panjhennengngan satu tahap selesai. Bisa majhâlân, jhân rèng Madhurâ bisa majhâlân, alalar. Maos Qur'an dâri juz pertama sampè' juz 30. Selesai. Ka'dinto karè tugassa wali santri. Ponapa? È ka'dinto èajhâri maos Al-Qur'an, berarti intina ma'lè ghu'-lagghu' bisa istiqomah maos Qur'an. Jhâ' ambu ghân wisuda. Kaulâ mèkkèr, para rabu mèkkèr. Mon è daerah Karduluk ka'dinto, è daerah Karduluk ka'dinto. Ompama, ompama. Ka'dinto para rabu ghân onèng maos Al-Qur'an sè 30 juz saos. Ampon ènangghâ'âghin drum band. Èbeddhâ'in. Sampè' dulu ngamor. Minor. Pas èmahkotaèn. Èngghi kan? Pak jhârân. Pak jhârân. Adâ' polè bâdân polè tèmbhâng sè adâ' rèya. Adâ' di sini. Rajâ lè bâdâna. Macora' pasar malem rèya. Ampon. Makè syutingna salbut di kemarin. Neng YouTube jadi. Wah, bânnya'an cèthak orèng tèmbhâng Muslim itu. Pon, bârângaghin. Posang ghellâ' makè apidato. Pegghâ'. San la pegghâ', wah, ngantang polè ro malarat, ya. Iya kan, kèro, wah. Pon. Dhâddhi, panjhennengngan coba. Bilâ namong bisa maos Al-Qur'an sè 30 juz, bisa ghun maca. Maca. Lanjhâng bhendhâ'ân onèng, makharijul huruf walaupun ta' samporna jhughân ampon bhendhânan. Dulu sampè' Pak Jhârân. Ètabbhu'i drum band. Ngatorè kèyaè. Èngghi kan? Mala sakadhâng mon daerah Sumenep ka'dinto dhâri sakèng poko'en. Bânnè ghun langghâr ka'dinto sè mabâdâ, paroma bâdâ. Kan senneng gitu. Dhâddhi mon sè hatam pètto', drum band pètto'. Salon solang bujendhâr. Duar, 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 duar. Ah, nèka. Rajâ Barokah nèka makè salon, pasalonan nemmo. Nemmo, Pak. Sè ghur-bhâghurrâ sadhâjâna èsèwa. Makè la ta' nyaman èsèwa. Bu, barokana Qur'an cè' peddhâng. Barokana èlmo cè' peddhâng. Terus pertanyaannya adalah, mangkèn ka'dinto ngangghuy ponapa nyamana? Kesimpulan yang lebih atas lagi, pas dâ' remma mon pas dâlâ paham memaknai Al-Qur'an. Bânnè ghun dârambhân, bânnè ghun jhârân. Sapa nompa' bis? Bânnya' nompa' bis, pas bherri' mahkota tong-settong makè pan bân embu'na dhândhân kèya. Mon ghânèka ghulâ alhamdulillah sakalangkong. Kèng bâdâ ghulâ sè ètanya'aghi, kèng ghâllu. Dârambhâna abin sakèyan, essona abin sakèyan, kèyaèna abin sakèyan. Ma' kèyaèna ma' pas tadâ' abin sakèyan. Sè ngajhâri wa. Sè ngajhâri Qur'an ghuru coba nang polong. Ompama, ompama. Sè jhâ' ghun ompama. Iyâ mon ollè usul. Mon ta' ollè, jhâ' ngonjhâng polè. Ompama sè wisuda 15. Èngghi. Pas tanya'aghi ka eppa'na. "Èngghi, Pa', empèyan nèka mabâdâ salameddhân ngabi' bârâmpa?" "Èngghi 20 juta ka'dinto, Kè." "Oke. Kaulâ usul coba. 19 abi'aghi, sajutana papolong." Papolong. Motong per orèng sajuta. Sajuta. Atorraghi, Pa'. Ka sè morok, ka'dinto, Kè. Tèghâl, ta' sapartèna. Sakonè' ghâllu. Sakonè' ghânèka sajuta ghânèka. Kèng empèyan, Pa', cerrè' ghâllu. Bâghi, Pa', sajuta, Pa'. Mon 19 ta' ollè 19 juta. Bâh. Nèka dhâddhi tasyji'. Apa tasyji'? Semangat. Bânnya' rèng ngajhâr Qur'an, lèbâs. Iyâ, mon dâ' apa? Iyâ, ghânjhârân-ghânjhârân, yâ. Ghânjhârân-ghânjhârân, jhâ' rèng ka'dinto bukan masalah apa. Apa yang diajarkan oleh guru ngaji itu, ketika dibayar sampai 30 juz hanya diberi sejuta per anak, itu sudah tidak sebanding dengan ilmu yang dia terima. Sènèngèn. Yâ, mon bisa. Yâ, tako' pas sanèka, ghuru, mon 500, Kè. Bânnè sajuta. Ghi ghulâ matora, tèmbhâng ta' sakalè. Kan sanèka. Tèmbhâng ta' sakalè. Yâ, torè, pon. Masa' èpakala ka rèng kona dhimèn. Orèng kona ka'dinto dhimèn para rabu mènabi namen padi. Padina ka'dinto pastè ghuru langghâr èpamèlo. Namen jhâghung, jhâghung èpamèlo ghuru langghâr. Nang-tennang moro. Dhu jhâ' rèng kèyaè ka'dinto ghuru langghâr, ghuru bânnè malaèkat, Kè. Pagghun bhuto dhâ'âr bânnè, èsorowa istiqomah morok, mon pas dâ' apa? Èngghi kèyaèna sabbhâr, nyaèna. Lerres, ghi? Ma' curhat jhâ' engko' la bânnya'. Ghulâ ini hanya mewakili suara hati para guru langghâr. Lerres napa bhunten? Mon ghulâ napa jhâ' ghulâ la jelas? Ta' rèng ma' ghi' la rang-korang malolo, kèng ta' rèng mènta bhântèngngaghi mon nga' ghulâ mon ghi' anu. Ma' ghi' mènta sedih. Nèka ghuru ngajhi, ghulâ sè mator nèka ghuru ngajhi. Ghânèka makè bâjâr sajuta, hadis pagghun, Ma'. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Pagghun. Makè bâjâr 20 juta pagghun. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Ta' kèra korang jâ. Ijâ santrèna Kè Kholil Bhângkalan, Kè Khotib lambâ' polana marè maca Fatihah pas-fasè. Apa dâ' Kè Khotib kènto pas nyambelli sapè sè cokop orèng sadhisa. Adhu, macocong. Pas èporop nèng sajuta panèka. Coba. Masa? Iyâ. Saksinya, maaf, maaf. Kompoyya ghi' bâdâ mangkèn. Ra Ayub. Pondok pesantren padâ bân kanto. Nyamana pondok pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. È daerah Kedungdung, Modung, Bhângkalan. Ummina Ra Ayub ka'dinto, ummin Kè Ayub ka'dinto nyaè, ka'dinto ghi' katoronan Bani Siddiq. Hafal ghulâ jâ' ghulâ segghut konjhângan kas. Dhâddhi ghulâ mator nga' panèka nyata di lapangan. Dhâddhi rèng lambâ' nèka mon ètanya'aghi, "Anapa rèng lambâ' nè ma' kabarokah?" Ghi nga' ghânèka rèng seppona. Tèkèl, yâ. Ghulâ jhât dântè' ghel-pegghel nèri. Yâ, ponapa bâdâ cermet parèn ngoca'è Musleh, "Korang ajhâr Musleh, aku na bânta, marèna. Jago ta' palambâ' rèng kanto." Nèka, kè. Yâ, kèng sè sossa tako' padâ ghel-pegghel. Angoca', "Yâ la biyasa, jhâ' la pangajiân." Yâ, tako' dâ' nèka. "Yâ la biyasa, jhâ' la pangajiân." Yâ, dâ' sè bahasa polè la bahas jârèya, kowa. Èngghi, èngghi empon. Yâ, mon kadhung ngajhi Ta'limul Muta'allim, toro' kabbhi. Jhâ' pèra' ghun arèna mon mamondhuk ana' Ahad bân Rebbhu rowa. Laèn padâ ghun padâ toro' jhughân. Sala sèttongnga ponapa? Ghi ghânèka. Peduli kepada ghuruna. Ghuruna sèra? Ghuruna ana'. Para pejuang-pejuang agama ka'dinto tolong. Ini hanya mewakili curahan hati para guru ngaji. Padahal ka'dinto sè pertama mengenalkan kepada kita siapa Allah, siapa Nabi, ada berapa sifat Allah. Kan begitu, kan? Loh, kita itu tidak bisa tahu, loh, tidak kenal kepada Allah tanpa ada jasa guru ngaji. Mangkana dân ghulâ segghut mèreng, mara rabu segghut ngèdhing, bâdâ kabhâr bahwa jâèpon mènabi trè-santrè karaè ka'dinto èpakona Fatihah, sala sèttongnga dâ' ka ghuru ngajhi, èwâjibhâghi. Fatihah dâ' ka rèng seppo duwâ', rèng seppo duwâ' neppa', rèng seppo duwâ' embu', bân ghuru ngajhi dân ghulâ. Sanèka jân mona Fatihah. Karena itu yang paling berjasa. Ta' ghâmpang ngajhâri na'-kana'. Sampèyan ngajhâri ana' dhibi' pèpèlengngen. Nget-nengnget malolo. Èngghi, bhender, bhender. Kadhâng kan sanèka. Ghulâ kadhâng lem atè ka'dinto aghellâ'ân. Bâdâ wali santri pas dul-mamadul. Anu ka'dinto, napa? Ana' ka'dinto ta' pernah. Polana? Kènèng pokol bi' ustad, ah. Èpokol jân bân ustad. Oh. Èngghi. Dhâddhi nèka ambuwâ. Wah, èngghi mon ghâbây kol-pokolan ghulâ ta' tao mokol. Sanèka bahasana. Panggil ustad, ah. Nèka kato. Lerres sampèyan mokol panèka. Èngghi. Bârâmpa kalè? Sakalè, yâ. Polana jhâ' ta' bhujâng sobbhu. Ghulâ pas ngoca' ka wali santri. Embiyan ka ana' dhibi' mon nget-nengnget nokol napa enten? Yâ tokol, ngè. Ghânèka ana' embiyan, ghânèka bânnè ana' ustad. Embiyan bhâi ka ana' dhibi' cermet apa polè ustad sè bânnè ana'? Sampèyan pèra' ghun ngurus rèng sorang ghânèka, ana' sè nga' ghânèka sampè' embiyan nokol. Ustad bârâmpa ratos sè èurus. Torè, oh, bi' ghulâ, burung, buwâ. Apa? Sampè' bâdâ sè bângal rèng towa ka'dinto sampè' mempolisikan gurunya itu, gurunya ana', dipolisikan. Sampè' bâdâ sè èsèl bârâmpa. Apa mon lambâ' dâ' sèl-sèl, lanjhât pokolan. Èngghi, èngghi, mon lambâ' ghi. Apa malèndhâng mon lambâ', tamaso' rèya sè nèko mèkkèrè jhât moller lambâ', jhâ'. Abu, tar-jhântar. Mon pas dul-mamadul ka rèng seppo, nambâ rèng seppo, jhân mes-mes. Yâ, mon bâ'en cong ambuwâ ghun ghârâ-ghârâ èpokol bân ustad, iyâ ta' arapa, kèng iyâ èko. Bâh, perghemman lambâ'. Jhâ' bâddhâi kabbhi napa sè èkabânta ka ana'. Makè kajinnan, ghuru, jhâ' pas langsung entarraghi ka dhukonna jin, arowa ta' perna. Kaulâ mangkadhâ ka kanto nèka buru paghi' bhidhâi aèng bân rèng towana. Kènto komar, kè. Kèng kaulâ atanya, toman andi' panyakèt nga' nèka? Bhunten, bhunten, kè, ghun samangkèn ghân mondhuk. Kè, pamolè, kè. Ta' perna ghânèka. Makè dhukonna jin dâlâ ajhângghâr nambhâi ghânèka ta' tèbârâs, ta' kèra bârâs ghânèka ten kopi ku. Ka pengurus binè'an kaulâ ngoca', "Sana, sana." Sana, sana, udah masuk ke pondoknya. Sudah, biar dibawa pulang. Ghusi, ghâjâ' san bâdâ ghulâ, ghâjâ' serrot mapèrot, rè. Tako' ètambâ, yâ. Kèbâ molè, bârâs lagghu' rowa. Ghânèka mon teppa' ka rèng towa sè ta' sadar, pas ngoca', "Sapa nè bâbâli komat, berarti kanto nya' jinna nèka." Padahal kèng ana'na la èkoddhiyaghi dhâddhi jin. Ango' nambhâ'na rèng ghering tèmbhâng tamarodho, tèmbhâng ring-maghering. Lerres napa bhunten? Ètambhâna napa mon rèng ring-maghering? Ta' bisa. Mangkana sènga' dâ, sekali lagi ghulâ minta tolong ka sampèyan sè pottrana mondhuk ka'dinto, sakola ka'dinto. Jhâ' bâddhâi kabbhi, ko. Yâ, mon terro èpasakola, yâ torot sistem yang berjalan. Jhâ' rèng ustad kanto panèka bân ustadda ta' ghilâ, ta' kèra mokol bân-sorombân. Mon bâdâ ustad, jhâ' sakejjhâ' nokol, jhâ' sakejjhâ' nokol. Yâ, usaha bâlâkbâk. Enten mon ta' sala ta' kèra èpokol. Bhender, ta'? Mon ta' sala ta' kèra èpokol. Intina sanèka, mon tadâ' ola'na ta' kèra èbhuthok, jhâ'. Ta' kèra èsemprot. Mangkana sampè' Sayyidina Luqmanul Hakim adhâbu, "Pokolla rèng towa ka ana' rè padâ bân popok ka tamennan, kassamadi lizzar'i." Ma' pas ditasybihkan ka situ, padâ bân men-tamennan. Ya, karena memang ana' nèka ollè namen, kan. Waladun bhârâng tombu kan ollè men-namen. Bibidda madâjâ. Ya, sabâna malaon. Bibidda ètamen. Conglettaghi. Tombu. Nah. San la totombu dhâddhi belta. San la dhâddhi belta, jhâ' rèng ta' tao carana arabât belta, èbâghi ka tokang tanèna. Pasèra? Ghuru. Èabâsaghi bi' ghuru. Tanana èardhungè la marè kèng pagghun lengger, iyâ, mon. Èrabât, èrabât, pagghun lengger malolo. Èabâs bân ustad, bâdâ ola'an. San bâdâ ola'an, ngèla'aghi pas semprot pestisida. Des, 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 des. Pokol. Betul. Lah nèka mon ètorot nèka lagghu' ghântheng bhâkona nèka. Jhâ' sakèng pasat ghuru para rabu kabbhi sè ngangghuy, iyâ. Ghâghângnga kennèng ghâbây anon rengngè', iyâ. Dâunna kennèng ghâbây roko', bân bâdâ sè ghâbây kennèng ghâbây tamba. Kan sanèka, kan? Jadi, semua pohon itu, ana' nèka lagghu', nèka'na buwâna kennèng kakan, bâdânna kennèng ghâbây nèka, anu kennèng ghâbây nèka. Semua bermanfaat, sehingga disebut khairun nas anfa'uhum linnas. Palèng bhâghus manossa nèka orèng sè palèng amanfaat ka orèng laèn. Hasil didikan di sini, di Miftahul Ulum ka'dinto. Yâ mon ètorot, ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, pa-apa bhâi mon ollè tombuna dhibi' ta' juni. Dhâddhi mon terro juni, tamen. Mon ètamen, èrabât. San la èrabât ka'dinto, abuwâ. Kèng ghâlânon nyo'on sapora sè sobung bâtessa, jhâ' malolo mèkkèr terro metthèka buwâ, bhungkana mon ta' èsèram bân bhungkana ta' èpamapan. Sèra bhungkana? Al-aslu. Sèra al-aslu? Eppa' bân embu'en papapan. Sèngghâ kalimatta sabellum bâdâ wa ahlikum, anfusakum ghâllu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Dhâddhi, Jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Dan itu menjadi indikator orang yang beriman, sehingga kalimat diawali kalabân, "Ya ayyuhalladzina amanu." Kènto para rabu. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Kan sanèka ghi. "Waquduhan nasu wal hijarah, 'alaiha malaikatun ghiladzun syidadun, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Hai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka, yang mana bahan bakarnya itu berupa batu dan manusia. Mayu rajâ èpèngkot tong-sèttong rè kana'. Di dalam api neraka itu ada malaikat penjaga, keras hatinya, keras, tegas, tidak pernah durhaka kepada Allah. Mereka selalu melaksanakan perintah yang diperintahkan oleh Allah tanpa tanya, langsung. Apa sè èparènta'aghi? Loros, pa. Dâ' nèser, dâ' sogo', dâ' napa. Jhâ' go'-sogo' mon malaèkat. Mon ta' èbâlik, yâ. Cèthaghi bâlem naraka. Adâ', la ta' terro napa sakalè. Mangkana malaèkat ta' èberri', nèka. Jadi, makhluk Allah ka'dinto para rabu bâdâ kelemahan, bâdâ kelebihan. Salah sèttong malaèkat. Malaèkat ka'dinto ta' èberri' nafsu, kelebihannya apa? Tadâ' kompromi. Dhâddhi, napa sè èparènta'aghi sareng Allah, dâ' bâr-tabârân. Èpakona sujud, sujud malolo ta' jâgâ sakalè. Èpakona ruku', aruku' malolo. Èpakona tasbih, tasbih malolo. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." La ta' ambu sakalè. Ka'dinto malaèkat. Kelebihannya. Ta' terro bhunten ngènè' binè'. Adâ' bâ malaèkat panèka rèk-lèrèkan. Mon Musleh, bo iyâ, kè. Mo jhâ' ghellâ' padâ, kè. Itu kelebihan. Tapi kelemahannya apa? Statis. Statis, monoton, ta' dinamis. Mon manossa andi' nafsu, kan dinamis. Buktèna napa? Kalambhi terro mapatot. Nah, kan ollè nafsu, rè, yâ. Sampèyan ghânèka molaè ghellâ' sè sanèka, sanèka. Jilbab jârèya, sè lè'-palè' dâlâ ta' ètemmo palè'en jârèya. Kan ollè nafsu nèka. Bâ, empèyan ka kanto nèka kan èajhâk nafsu, Pak. Mon ta' andi' nafsu, anapa empèyan ma' ka kanto? Nafsu napa? Yâ nafsu sè bhâghus. Nafsu nèka kan pangaterro. Mon tadâ' pangaterro, entar pangajiân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi nafsu nèka sè jhubâ' mènabi al-ammarah bis-su'. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratum bis-su'." Dhâddhi, nafsu ammarah sè malolo nyoro ka kajhubâ'ân, ghâruwa sè jhubâ'. Kèng nafsu bilâ ampon ditundukkan, sering kita latihan bisa menundukkan nafsu. Nafsu ka'dinto pas lebur ka kabhâghusân. Endâ', pas terro-terros lebur ka kabhâghusân. Terro maca Qur'an malolo, terro maca shalawat malolo, terro maca istighfar malolo, terro silaturrahim malolo, lesso ta' èghâressa demi alako kabhâghusân. Nafsu ghânèka. Mèla malaèkat, ghi ghânèka pon. La tidak ada jenuh-jenuhnya. Neliti yang bâdâ malaèkat sayyahin, saling leng-leng entar nyarè majelis dzikir. Yâ, la lakon. Ghulâ sè cè' cocok ka dhâbuna Kè Settar. Dhâri majâbuna Kè Settar. Malaèkat nè bilâ sèttong tugas sè èlakonè, ghi tugas ghânèka malolo ta' lèngan-lèngan. Dhâddhi mon èpakon nyabut-nyabut, ta' kèra nyabut jhâghung èko. Mon ghulâ bâdâ sampèyan, arè' tang sabâ' ro arè' aghi, dhi kowa. Sabâ' ro anu padina arè' aghi. Ghuru bânnè ghun padina malolo sè arè' kadhâng. Bâdâ tenggang dhâbu. Kennèng ghâbây lè-ollè. Usil, wa. Bân manossa nè dhâng-kadhâng anu, ini serba penasaran. Semakin dilarang, semakin penasaran. Betul? Èngghi. Jhâ' ka bârâ'. Bâdâ apa è bârâ'? Semakin begitu. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, yang dilarang Allah itu pasti mengandung mudarat, gitu loh. Jadi yang dilarang Allah pasti mengandung mudarat. Azina, anapa ma' èlarang, makè nyaman? Boh, yâ mon ta' nyaman, dâlâ mellèya. Dhu jhâ' 20 juta. Èyangghuy 10 mennit, ma' dheng-gendheng ghâllu. Dhu jhâ' nèng 10 mennit, nèng binèna ruku' bân sajâdâ soro angghuy saterrossa. Ta' èyangghuy. Polor ngangghuy sè laèn. Bhender. Bâdâ sè ngangghuy dâlâ sajjhâm. Jhâmo apa jârèya? 10 mennit. Dhâddhi, zina ka'dinto nikmatta sakejjhâ', tapè bahayanya berulang-ulang. Bhâjângnga ta' ètarèma. Coba. Nomer 2 polè. Ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora. Mon talopot para rabu ngennèng maso' dâ' ka sèttong kelamin yang memang banyak penyakit, ngallè. Mon sampè' ngandung, naudzubillah, wal iyadzubillah. Mon sampè' ngandung, nasabba rosak. Sè ngandhungè ollè akabin bân ana'na sè èkandhung. Rosak, dâ' remma rè, Pak. Makabinna la ta' bisa. Mon kacelakaan kadâ'. Halo? Cengngeng. Macora' bâkso sampèyan. Jhâ' ta' sossa, dhuli tobat. Bisa èngghi Kè Musleh tobat. Jhâ' rèng Allah nè ta' ra-nora, enten ta' padâ bân rèng Karduluk. Rèng Karduluk sè nènga, "Dâr la nyala'a polè. Èghâris. Poko' mon rowa bân ron-toronna ta' ollè nèddhâ' ka tang roma. Kèng mon Allah bhunten." "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Songghuna Allah narèma taubât kabulâna Allah salamanya bân ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Nga' sampèyan kan ghi' ta' dâpa' ka gherrungan, jhâ' aroko' ghi' selang potoros. Kan berarti kan ghi' ta' seksek, ya. Ghulâ ghi' buru aroko' ghulâ ta', ghi' ta' seksek berarti. Berarti ghi' tarèma. La maca istighfar pabânnya'. Maca sholawat pabânnya'. Nyambi Kanjeng Nabi sampèyan. Mon atobât, nyambi Kanjeng Nabi. Dâ' remma, pamaca, pabânnya' maca sholawat. Ètarèma, ètarèma, ètarèma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon, ghi? Sadar, pon? Bâdâ pencerahan? Sih, ya, jhâ' rèng ghun nga' nèka tugas rèng tokang pidato nè. Ka'-mokka' bhârâng sè tertutup rowa. Dhâddhi bâdâ pencerahan, pas, "Oh, dâ' iyâ, iyâ, ghun." Nah, ghânèka sukses ghulâ, pon. Dhâddhi ko' makè molè rè nyaman, la. Ya, kèng berhubung tako' cè' coco'an modâ, dâ' iyâ. Dhâddhi usaha terrossaghi. Ya, kan, ghi' ollè nèng bârâmpa mennit nèng, ghi. Hah? Empa' pètto'? Tello' pètto', ya Allah. Cè' lekkas ta' iyâ, ghi? Acora' nèng 5 mennit itu, ya. Padahal ollè 37. Mon 5 mennit kèng cè' rosak kejjhâm, ah. Tao jhâ' molaè dimma, jârèya. Apa enta lèbâr-lèbâr pa hadis, 37 dhâddhi 5 mennit. Jhât perasaan ini merubah segalanya, jhât itu. Kan bâdâ sè sanèka, ko' sajjhâm padâ bân sataon nèko. Bâdâ, kan? Bâ, sajjhâm rassana padâ bân sataon. Aro arapa, ro? Aro sossa, ro? Kerrong. Oh, mon kerrong sajjhâm rassa sataon. Alhamdulillah. Aduh, pengalaman kan. Kerrong, kèng. Aduh, ya Allah. Sakalangkong tao sapa'an sè kakerrong, ngoten. Ana' bâdâ è pondhuk. Sè pondhuk sanèka kèya. Terasa sataon. Kèng mon kadhung pernah, ta' molè. Pakabin tandhâ jâ. Dhâddhi bhuju' è pondhuk, Pak. Waduh, kan cè' pernah dhâddhi bhuju', Pak, pondhuk. Ghi, ghi kan bener. Jadi, maka toju'an sè sèpa'. È tengnga mandhugul, sakè' montang. Pangara ghulâ bâk ngadâjâ. Arè, Pak, cè' rèng binè'en rèya, ya, padâ. Napa, Kè Muslim? Sampèyan ma' ta' endâ' ka rèng binè'? Bânnè dâ' iyâ, Kè. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Duh, ka. Repot, ya. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Sè nomer dua, dân ghulâ matora ka panjhennengngan. Ka'dinto, pernak-pernik yang ada ini, sampè' bâdâ kowadina, lampuna ro tandhâ' lesso. Akeddhep malolo. Ma' ta' lucu. Mapan. Ghânèka sè aghâbâ ya abit. Sè moso nèka ngator. Ghânèka sè marosak sakejjhâ' ghânèka. Dhâbu', dhâbu', dhâbu'. Marè. Demi sèra? Ana', kan? Èngghi, kan? Èstona ustad ka'dinto mangkèn makè la ta' aghâbâyâ nèka. Bung-kembunganna. Sè ta' andi' pèssè kala' dhâggi'. Mellè la ta' andi'. Nèka dhuli ka attas, pas ngoca' barokah. Anè ghânèka, makè la ta' èberri'na nèka. Pas ta' osa sampèyan dâlâ korsèna dâlâ bi' kalambhi kantha ghânèka. Ora? Selesai sudah. Kewajiban ustad apa? Ngajar. Kewajiban ustad apa? Transfer ilmu, abri ilmu. Selesai sudah. Kèng dâri èstona ka ustad terro abri'na reward penghargaan sampè' bâsa nèka sanèka. Na'-kana' nèka ma'lè bhâjheng. Dhâddhi mon bâdâ cèng-pancèng nga' nèka, bâdâ pa'-opa' nga' nèka, bhâjheng, ko' terro toju'i dissa kèya. Kan begitu kan? Ko' terro toju'. Lah nèka lho. Ini sebenarnya kèng la ngala', ya Ustad. Paghi' Ustad ghi' adhâbu, ghellâ' pangasuh, paghi' adhâbu. Mator ta' langkong nyo'on sapora, mènabi bânnya' kakorangan. Ta' osa, jhâ', ghi. Ghâru sè osa mènta sapora, sè bâbâ, ya. Mènabi pangasuh bân ustad, wuh, la èkabbhiyâghin la. La lebbi dâri bhârâng lebbi, la jhâ' lebbina. Sè bâbâ nèka. Wali-wali murid la nèka sè kosa, "Ta' langkong, Kèyaè, ta' bisa arè'-bherri' ponapa." Dâ' iyâ, Kèyaè, salana ta' aberri' paghi' ta'. Apa ghuli, Kèyaè? Si, dana. Ghuli. Sombhângan imtihan bârâmpa? Si, arèya sè èporopaghi. Ghânèka sè ghâbây del-andel. Ta' cocok wa ma baina sama' wa bâbân somor. Ta' cocok. Pangoca', hasèl kèya nangghâ' imtihan. Ghântèra oddhiyaghi. Ta' ghundhul, ya. Oh, anèka ya, kèyaè kabbhi. Tanya'aghi ka sè di madrasah, ghi. Ta' mon majâr kabbhi sombhângan. Ya, bâkun bhândhâ ta' mon, ya. Mon, raja padâ bânnya' di sè apa. Mon sè majâr kaadâ', mon ghulâ yakin, sè kèng mèskèn, Pak. Ponan rajâ todus. Ghi' korang sataon la nyimpen. Bhender? Paling setuju? Mon sè soghi jhâ' rèng èdhing. Bârâmpa pèssèna sè men, anu, sombhângan imtihan? 250. Oh, jhâ' pon 250. Èdhing. Dâri ghun rowa padâ la kaloppaè. Pas èentarna ghuruna, bi' ghuruna èentar, manyarè lako. Ghi' ta' ghi'na 250. Ya, dhâddhi, sabbhâr. Kan, Mbah, ghulâ yakin. Sènga' la, ghulâ dhâddhiyâ saksè. Ghulâ dhâddhiyâ saksè. Selama ghuru nèka dhâddhi pesantren nèka ta' dhalim ka orèng, ghulâ yakin salamet neng akhèrat. Bâh, ma' sanèka ghi, mon? Ijâ ghellâ' la khairukum. Mara. Bâh, arèya hadis sahih, ya. Dua, bâdâ pètto' ghânjhârân kalakowan bhâghus sè ghânjhârânna pagghun aghili walaupun orèng la matè bâdâ dâlem kobhur. Nomer sèttong, sala, nomer sèttong sala. Napa? "Man 'allama ilman," orèng sè ngajhârin èlmo. Ta' èocol kabbhi la ngaker-ngaker. "Man 'allama ilman." Coba. Nabi Muhammad tidak pernah bohong. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tenang, HP deh. Tahu cak HP sabar kan. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad tidak pernah berkata-kata berdasarkan hawa nafsunya, melainkan apa yang dikatakan oleh beliau, yang disabdakan oleh beliau adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah. Dhâddhi, mon sè èkadhâbu Nabi Muhammad, berarti dhâbuna Allah. Padâ bân ghulâ nèka, pon nèka nè. Èsson ghâruwa, èsson ghâruwa. Apa jhân colon ghulâ? Nèka bisa dikira. Halo, ta' kèra pas èsson mangoca', "Loha." Mangkana Nabi Muhammad nèka penyampai, sehingga Nabi itu punya sifat wajib namanya tabligh, menyampaikan. Sampè' mènabi kaulâ bân ajunan acabis ka astana Ghustè Kanjeng Nabi, kita menyatakan dengan ikhlas, "Qad ballaghtar risalah." "Qad ballaghtar risalah." Sungguh engkau telah menyampaikan, Nabi Muhammad, kepada risalah. Bhunten ajunan ta' lècèk. Èkabbhiyâghi sareng ajunan. Arta èpakalowar, bhâdhân èkorbhânnaghi, keluarga sampè' banyak yang meninggal dunia di peperangan, majhâdhi'in dhibi', dibunuh pada waktu peperangan Uhud, Sayyidina Hamzah sampè' ka'dinto nèrak-porak. "Qad ballaghtar risalah." Ajunan ongghu-ongghu ampon lastarè menyampaikan risalah kenabian yang ditugaskan sareng Allah dâ' ajunan. Abdhina saksèna Nabi Muhammad. Begitu. Mangkana para rabu kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Jadi apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad itu benar adanya, karena Nabi tidak pernah berbohong. Aghâjâ'ân Nabi ini jujur. Pernah sèttong bâkto bâdâ orèng binè' seppo mator ka Kanjeng Nabi, "Abdhina terro maso' sowarghâ, Nabi, bâ' bisa'a maso'?" "Ta' bisa, Ibu." Ubuh, nangès, ca'na Nabi, adhâbu mon Musleh. "Kaulâ terro maso' sowarghâ, Kè Musleh, bâ' bisa?" "Ta' bisa, mon ta' pas ngoca', jhâ' matowa empèyan. Empèyan padâ ta' ètemmo kèya." Tapi Nabi yang memang dijamin masuk, coba, dosa-dosanya Nabi padahal tidak pernah berbuat dosa. Coba. Tidak pernah berbuat dosa, ada jaminan dosa yang dilakukan dan yang akan dilakukan èsapora bân Allah. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kan begitu kan? Èsapora. Mangkana Sayyidatina Aisyah ka'dinto pernah komplain kepada Nabi Muhammad. Ketika dâpa' ka bâgi'ânna Sayyidatina Aisyah, ternyata Nabi Muhammad salat sunnah ta' bu-ambu. Ditegur oleh Sayyidatina Aisyah, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Mengapa engkau, Nabi, sampai memberatkan diri melakukan ibadah seberat ini, padahal engkau telah diampuni dosa-dosa yang lewat dan yang akan datang? Qal, menjawab Nabi Muhammad, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah saya tidak akan menjadi hamba Allah yang bersyukur? Ini adalah bentuk syukur saya, karena saya diampuni dosanya. Dhâddhi sajân semma' ka Allah, sajân bhâjjheng ibadana, bânnè sajân ènthèng. Sèngghâ neng dâlem sèttong hadis, Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, akhlak, termasuk akhlak beliau itu adalah syadidal khauf, sangat takut kepada Allah, sangat takut terhadap azab Allah. Lè sapora ghi' cè' tako'na ka azab Allah. Dhâddhi mon bâdâ ondhem, jhâ' pon kalowar maso' dâri dâlem, tako' mè' teppa' ka azab Allah. Mon ghulâ bân sampèyan, mon bâdâ ondhem kan bânnè kalowar maso', kalowar ngala' sassa'an. Mè' pas bâdâ tako', tako' azab, adâ', sassa'an sè bâdâ. Duh, la ta' kerrèng polè. Ya, mon angèn pas cè' santa'an, empèyan ngapa alonca'? Makalowar napa? Tombak. Ya kan bâdâ seppo, kur, tombak seppo. Kan bâdâ. Ya, la dinah. Dua napa? Bâdâ sè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Angèn dâteng dâri dâjâ, adhep ka dâjâ. Ya begitu. Bâdâ sè sambi nangis-nangis, "Oh, Ghustè." Dhâddhi, orèng nèka mon terro enga' ka Allah, jhâ' osa ko'-tako', ya. "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Engko' rè semma' ka orèng atèna sè ancor sossa ghârâ-ghârâ engko'. Dhâddhi, mon orèng sossa, pagghun èmot ka Allah. Coba empèyan mon sossa, tarèng Allah sè sebbhut pertama. "Ya Allah," kan sanèka kan? Takerjhât bhâi, "Ya Allah," kan sanèka. Orèng nèka mon aghellâ' malolo, bhunga malolo, ta' enga' ka Allah. Nabi Muhammad nèka palèng sossana orèng. Bân arèna sossa malolo. Sampè' Nabi Muhammad adhâbu, "Sampèyan jhâ' sakèng ngabâs napa sè èabâs kaulâ. Jhâ' sakèng sampèyan arassa'aghi napa sè èrassa'aghi dân kaulâ," ca'èpon Nabi Muhammad. "La bakaitum katsira wa la dhahiktum qalila." Fi riwayah, "La dhahiktum qalila wa la bakaitum katsira." Akhèr sampèyan bhâkal aghellâ'â nèng sakonè' ta' patè aghellâ', tapè bânnya'an nangès sampèyan. Ma' pojhur kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, ka'dinto ta' paddhâng napa, ta' bisa paddhâng napa sè èolatè Ghustè Kanjeng Nabi. Coba sampèyan pas paddhâng ka sèksa kobhur. Mon ta' towat, ya. Mon pas lèbât pèngghir kobhur, pas bâdâ orèng, wah, wah, wah. Kowat-kowat sampèyan, jhâ' bâdâ kerrèsek lè sangghu din-dâdin. Pon. Kèng mon can mata mangkèn, kacora marè karnaval, ghellâ'. Bâdâ pawai, ghellâ'. Nah, iyâ, ko'. Curiga, ko', la. Imtihanan nèka mon karnaval kadâ', pangajhina padâ nèka. Jhâ' ta' tèghâ ngabâssaghi. Acora la para' sabâna ghuru sampèyan. Kèng mon lakè'an seggher jhâ' rèng ta' noro' apawai, mon rèya. Jhâ' noro' bân bumbun, alèntèng, kono ojo, kono ao, kabârâ. Bhender? Dhâddhi pas ngoca' sangona morèd mon imtihanan ta' cokop 10, mon 50 cokop saarè. Jhâ' rèng bân pentol embu'en jârèya. Ya, ta' napa, pon. Tapè ngoca' 5 mennit, tapè nèng dâi. Mon terrona pangajiân èterrossaghi, kèng eddhop la ta' matè anu. Voltase toron. Iyâ, nèser kan. Kan ya cè' bâk ajâ' ghâjâ' bân ghulâ. San la ghâjâ', tangar polè. San la nganthang ghulâ bâk serius polè, mèlè polè. Kan bâdâ bâk-tebbhâghân. Kemma mandhi ngosèr sètan antara "A'udzubillahi minasyaitonirrajim" sareng "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh"? Oca'na orèng, ya sè jelas dalil a'udzubillah. Tapè samandhiyân wassalamualaikum. Coba ghânèka sè bâk lè'-mèlè' ghânèka, ma' rèpot sè bâk lè'-mèlè', bâca, sampèyan. A'udzubillahi minasy-, ta' marè, coba ghulâ, wah, ngoca', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Duar. Tangar, Pak. Pangoca', "Eh, la marè, yâ." Iyâ, mana marè, jhâ' engko' jhâ' bânta kadhibi'. Mangkana para rabu, ghulâ panèka di dunia nyata dan dunia maya memang pil tidur. Dunia maya, rèng ta' ngèdhâ tèdung, nyettel YouTube. Ngèdhâ, Pak. Ghulâ pidato terros. Dunia nyata, ya la padâ. Ternyata ghulâ nèka padâ bân lagu pengantar tidur, oi. Kèng ma' pojhur tèdung, kèng online pangajiân. Insyaallah mimpèna bhâghus. Bhâghus, insyaallah. Mimpè engko', Pak. Pon jhâ' mimpè ghulâ. Tako' padâ bân topa ap-sa'ap, lè. Lagi, arapa ma' sek-sek bân? Tao, mimpè Ki Muslim pas sek-sek. Bâ, bâ, bâ. Engko' èpatokar bân lakèna. Yèn tapè mon pas anu, mimpè pas ternyata pas padâ acabis ka Mekkah Madinah. Wo, ghâgghâ' ngartè ghi. Noro' rombongan. Polè pas mimpè Kanjeng Nabi. Bu, insyaallah. Dârâ mimpè kabbhi. Allah, dârâ mimpè kabbhi. Tora mimpè, ya? Bâgi ghulâ. Ta' bângal aberri'. Ya, berarti padâ ta' manto mana mimpè ki, ya, aberri'na ka sampèyan ma' nyarè lako. Ta' mon rèng wali makè berri'na mènta mala-malan sadhâjâ nènta berri', kadhi Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad, wali kutub, sè andi' Ratib Haddad. Bâdâ orèng acabis, "Abdhina, Bib, ca'èpon dokter matèya korang 2 bulân, Bib. Kèng ka'dinto mon tolos 2 bulân, Bib, ta' bisa molè abdhina, Bib, pagghun matè è jhâlân, nè, marè." Bâdâ èngghi, Bib, mal-amalan sè bisa nunda matè? Bâdâ, èko. Bâdâ, Pak, mon atanya ka ghulâ. Bâdâ èngghi, Ki Musleh, mal-amalan sè bisa nunda matè? Jâwâb ghulâ, "Empèyan mon andi' ghulâ mènta kèya." Tapè Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Apa? Bâdâ, wah, cè' bâdâna. Bâdâ. Coma pas tersedia, cora' toko rowa. Mellè bherrâs, bâdâ. Lè, mon rèng wali. Semua permasalahan ada jalan keluarnya. Sehingga ca'èpon ghuru abdhina, Al-Mukarram, Al-Karim Ibnul Karim, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, tidak, bah, dâ' remma can dhâbuna, bâdâ. Oh, pasti ada jalan bagi orang yang selalu bersama Allah. Nah, ghâbây status WA. Pasti ada jalan bagi orang yang selalu bersama Allah. Jhâ' tolès bhâi Kè Musleh Adnan, jârèya dhâbuna Kè Zuhri. Dhâggi' bhâi Kè Musleh Adnan. Sala ghun penyampai kaulâ. Ghânèka dhâbuna ghuru abdhina, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, moga beliau sehat terros, lanjhâng omor. Bân apa yang dilakukan oleh santri-santrinya aropa'aghi kalakowan bhâghus, malar moga ghânjhârânna èatorraghi ka beliau bân ghuru-ghuru. Pon sanèka. Jadi, selalu ada jalan bagi orang yang selalu bersama Allah. Lah nèka kaulâ nemmo katerrangan. Nemmo katerrangan. Sanèka. Ca' Madhurâ bhâi, lè lekkas. Sapa'a bhâi sè tawakkal ka Engko', dhâbuna Allah. Sapa'a bhâi sè tawakkal ka Engko', nyandhâr ka Engko', bân jârèya yakin ka Sèngko', makè la èkamoso bân mahlok sè bâdâ è langngè', èkamoso bâdâ mahlok sè è bhumè, bi' Engko' èyaktèna orèng jârèya pastè èberri' jhâlân. Dhâddhi makè èkamosowa malaèkat. Apalagi ghun manossa, èkamosowa malaèkat, ghun èberri' jhâlân. Pokokna nyandhâr ka Allah. Kan pas fahuwa hasbuh. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Sapa orèng sè tawakkal ka Allah, abhurung ka Allah, nyandhâr ka Allah, fahuwa maka dhinèng Allah, hasbuhu sè nangghung orèng ghânèka. Ètangghung bân Allah, makè la bâdâ napa, tangghung. Mangkana nalèkana Nabbhi Ibrahim èontallaghi ka apoy, sè sebbhut partama, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Mangkana sahabat lambâ' èko'-tako'è, "Bâdâ moso, jhâ' kalowar, matè sampèyan marèna." Ternyata mereka bilang, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Jhâ' dâ' napa? "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil." فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Orang-orang yang dikatakan oleh orang, oleh musuh, "Innan nasa qad jama'u lakum." Sesungguhnya manusia sudah pada berkumpul untuk kalian, kalian mau dibunuh. Fakhshawhum, justru mereka menakut-nakuti kepada sahabat. Apa takut sahabat? Tidak. Fazadahum imana. Jhâ' atamba iman. Ko' bânnè tako' nèka bânnè jhân matako', jhân nambâi iman. Wa qalu, dan para sahabat berkata, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Cukup Allah penanggung. Dan paling baiknya wakil itu yang akan menyelamatkan hanya Allah. Fanqalabu bi ni'matin minallah. Mereka itu ketika keluar, bukan justru bahaya yang menimpa, tapi justru mendapatkan nikmat. Wa fadlin, dan fadl Allah, lam yamsashum su'un, tidak menyentuh kejelekan sedikit pun, èlokaè enten, ètembak enten, èpatè'è enten, tidak ada, tidak ada apa-apa. Coba. Dhâddhi, korang yakin ka Allah. Mangkana, ca'èpon Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili, sapa orèng, pasèra saos orèng sè maos, "Hasbunallah wa ni'mal wakil," kor jhâ' tambâi ni'mal maula. "Hasbunallah wa ni'mal wakil," 450 kalè saarè samalem, fi majlisin wahid, sakalè duduk, èpasalamet dâri ancamna moso. Sih, ollè bân ca'-bâca'anna gitu. Cocok modâ, cocok modâ. Alhamdulillah, ngampong ka Kè Toyib. Ka Kè Khotib, Kè Khotib, Kè. Ngampong ka Kè Khotib. Alhamdulillah. Sakalangkong ghi' khotib, sanèka sampèyan. Dan ghun ngèdingngaghi ternyata sampèyan ollè ca'-boca'an, ollè katerrangan. Bu, mungkin jhât niat ngajhi, yo. Arang lagi. Dâpa' sajhâm la, yâ? Dâpa' la. Sajhâm bârâmma? Hah? Enjâ' ra kèna. Sajhâm, hah? Sajhâm bârâmma, Bik? Oh, sajhâm. Bhunten, Nyi. Halo. Kaulâ marèna ghun tara salèn ka nyompo. Salèn langsung ka Grujugan Bondowoso, lagghu' ghun. Sèyang, pangajiân neng Grujugan Bondowoso. Malem-malem ba'da maghrib ka Panti Jember, pas langsung ngallè ka Tegal Gedhe, Jember. Pas molè. Ta' tèdung kan jârèya, Kè? Molè, pas langsung ètampanè ghu-lagghu neng Bhângkalan. Pas langsung ka Banyuates. Terros, nè. Arè aolèng, Kè. Mèyan marèn. Sanèka nyedhong. Lah nèka nyaè ta' noro'. Aduh, la. Dhâddhi nyanè binè pas bilâ sè mèlo pettengnga bhuruma. Tapi sudah paham bahwa ini adalah tugas agama. Kèng la terro mabhunga orèng. Tèngghi. Ya, mon èstona pangajiân cokop è Madhurâ pon, kèng ghun pernah polana terro mabhunga. Padâ terro bhunga, padâ terro mèlo, malè ta' nyongngo' YouTube malolo è kowa. Terro tao ka orèng, mon sampèyan kan dâlâ bâlânnyet ngabâs orèng. Segghut tatemmo, ta' èngghi. Èngghi. Èngghi, mangkana dâri ka'dinto, torè du'aaghi pesantren ka'dinto dhâr sajâna barokah. Dhâr sajâna ma'mur. È kiyaèna, ustadda, dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Ajunan sè adu'aaghi pastè jhughân. Kor nèka sehat, lanjhâng omor, ajunan pastè sehat jhughân lanjhâng omor. Karena napa? Karena malaèkat pastè adhâbu, "Bâ'na dhâr dâ' iyâ kèya." Nah, mon calon musleh sè adu'a, belum tanto mandhi, mon ta' kèng jhât pas nèka ngoca' amin kabbhi. Kèng mon malaèkat sakalè, "Bâ'na dhâr dâ' iyâ kèya." Mandhi bâkon jhâ' rèng ta' andi' dhusa sakalè. Mon musleh, bânnè ta' andi' dhusa, berlikit-likit dan berlokot-lokot. Akerrè' dhâr mon jhâ' nyama dhusa mon musleh. Persis bân sampèyan. Ya, mon ghi' anyama orèng kan pagghun rajâ dhusa. Napa ghi' musleh, ghulâ ta' toman matè'è orèng, ghulâ ta' toman ngèco', ghulâ ta' toman azina. Oh, la shaghair ma'al istimrar. Tidak ada dosa kecil mon èlang-ulang, marobuk. Walal kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa sebesar apapun kalau disertai dengan istighfar. Ya, sapora. Sè jâ-rajâ istighfar ini sapora. Sini kènè', polana kènè'. Jhâ' ghun rèya, jhâ' ghun rèya, jhâ' ghun rèya. Ya, pas marobuk, ya, padâ bân ghunong. Ghânèka. Dhâddhi, intina padâ jâ-rajâ dhusa kabbhi, nah, mon kèng jhât èpèkkèr dhâri ghânèka. Tèngghi. Noro' bâcana ghulâ, hadhihid dar, ayo. Darullah, wa fiha ibadullah, ammirha, ya Rabb, bijahika, ya Rasulullah. Torè niyaddhin nèka sè pondhuk nèka malè sajân ma'mor, niyaddhin atèna. Ghâruwa pembangunan lè dhuli nemmo biayana, sarwa kana wu ghâjâ' kak corokkak ro. Oh, aru, wa, wa, wa. Ma' ta' todus wali muridda. Wah. Wah, wah. Ah, mangkana, torè, du'aaghi dhâri parèng lancar rejekkèna, dhâggi'. Torè bâcaèn. Nabiyal huda. Apal? La tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Bareng-bareng. Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Sekali lagi. Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Kamma MC. Langsung toron. Du'a. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina. Wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallillahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warzuqna kamalal mutaba'ati wal mahabbati lahu zahiran wa batinan fi afiyati wa salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.